सर, राजेश वेरेकरूय येयल्लो आहा. 100%. लास्ट टायम तुमकां कॅन्डिडेट आहा. आनी हांवें सांगलां कितें तर लास्ट टायम कॅन्डिडेट ते is past. I said our future MLA म्हळ्यार हांवें. That is the confidence we have in this leader. So it is for the party leadership to discuss and accordingly decide. समज दिली तिकीट जाल्यार राजेशाकूच दितले? सध्या आमचो फ्रंट लिडर म्हणटा तो कोण आसा फोंड्यान, तो तो काँग्रेसीचो. There is no doubt about it, there is no ambiguity. हांव अशें म्हणचें ना की तोय आसा ना. There is no, I am very clear. I always say, if you have values, decision making is very fast. म्हज्या हातून आमचो लिडर जो लीड करता थंय is Mister Rajesh Verekar, but let the party leadership. आमचो प्रेजिडेंट आसा, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा, एआयसीसी इन्चार्ज आसा आनी along with other frontal organization, I am sure they will take a decision. कोणा कॅन्डिडेट आसतलो? 100%. सर.